Hallelujah. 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 Masibuse kakhulu kuyi-host yethu Namaskar, to all the pastors that are here. Njengazicalula ngabathandekayo apostles ukwehla okanye kwenyuka. Sihloniphile kakhulu bangcwele ngegama likaYesu. Amen. To all the fathers ezikhoyo ngaphakathi sihloniphile nazo. Sesibulisile utata umama bantu abantsha ngegama likaYesu. Amen. Hallelujah. Lela xesha lolala ke ndiyayazi ngoku kufike ela lolala. Hallelujah. I promise you I will not be long bangcwele. Siyaxabana phaya nomvangeli. Uvangeli vele ushumayele woma mna vele ushumela kwenye indawo. Ngoku siyahamba. Uba izawuthixo wethu. Amen. Kodwa ke siblame i-host. Cela sijonge lizwi bangcwele encwadi Judges chapter number 16. I won't be long, I promise you. And don't try. Amen. Judges chapter number 16, it's verse 26. Call it Xhosa. I will just do the intro and then meet someone's over and introduce a Verse 26. Verse 26. Wathi uSamsoni kumfana ombambe ngesandla, ndiyeke ndizive intsika. Ke indlu ibizele ngamadoda nabafazi, zibe zikhona zonke izikhulu zamaFilisti phezu kophahla. Kwakuhleli 3,000 amadoda nabafazi bebonela ukuhlekisa kukaSamsoni. USamsoni wanqula uYehova wathi, Nkosi yam Yehova, khawundikhumbule, khawundomeleze okwesihlandlo sodwa Thixo, ndiphindezele kumaFilisti impindezelo. Verse 30. Wathi uSamsoni, mandife namaFilisti. Wathoba ngamandla, yawa indlu phezu kwezikhulu naphezu kwabantu bonke abebekuyo. Bathi abafi awababulala ekufeni kwakhe babaninzi kunabafi awababulala esaphila. Uthini? Kaphindele line okugqibela. Abafi. Bathi abafi awababulala ekufeni kwakhe babaninzi kunabafi awababulala esaphila. Thank you so much. Verse 30. Samson said, let me die with the Philistines. Then he pushed with all his might, and down came the temple on the rulers and all the people in it. It even now, thus he killed many more when he died than when he lived. Amen. Please don't tell me who comes up and tell her before the Dingian Papa. Tell us come and worship the Messiah. No, but I sikhonzisa kakhulu. Iyacaka kuba neyihlonipha lento niyenzayo. Khona abantu esibaningi abahlabelele basike bagezele idini. Kodwa nina nisuke nasicawu singasikhonzisa. Amen. Yangathi uThixo siyambona. Ephakathi kwethu. Amen. Ndamhlonipha umuntu oyihlonipha into ayenzayo. Ngibona indlela anxiba ngayo umuntu uyayihlonipha into azenzayo. So siyahlonipha kakhulu. Amen. Sihloko salapha sithi kuyaqaleka. Masiqalisa sigqiba udokotela. Sigqiba ukuthi masiqaleke. Amen. But I want to do and speak under the sub-theme 80, the purpose against all odds. The purpose against all odds. Apostle Corner, it is the end of the story. Just going to introduce this and pass the mic. Apostle Corner, it's the end of the story. Samson.
iBhayibhile ithi apha ucela umfana, ivele itsho nje ithi ucela umfana obehleli ecala kwakhe uma amse ezintsikeni ezibambe indlu. Ithi ngoku iBhayibhile ukuze asive. Then ibali laqhubeka ke lithi ke after ezivile wathandaza wathi Nkosi ndive okugqibela okuba ndife ngenjaba zami. Amen. But it did not start there. That is where it is ending. Funa nje sikhangele inarrative ngoba iqale iphi emveni koko ayisida. uSamsoni uzalwa tatakhe uyayedwa sephiwe igama lakhe kuthiwa uManowa. Mama yakhe xa ichaza kuthiwa ngulona ebengafumani bantwana kanagama. If you read it from verse chapter 13, you will find that umama wakhe alike igama lakhe kuthiwa ngulo ungenamntana. Then the Bible says xa idlulayo ithi and the Lord spoke to this woman without a name. Kwafika ingelosi kuye yathi you will give birth emntwaneni, but before uzizale lo mntana kuzomela eqala wena uzilungise. Emlonyeni wakho ungasondeli iwine. Masitheni iwine bazalwane. Cela siphinde sithi iwine bazalwane. Kuthiwa mayingathini? Mayingasondeli phi? Ingasondeli iwine emlonyeni wakho. Because ukhona into ezakwenzeka. Okwesibini ungakudli ukudla okungcolileyo. So this is the Lord giving instruction to this woman. Ngoba ukhona i-purpose azayiseva. Number 2, she is about to conceive impendulo yale ndawo bakuyo yamaFilisti. iBhayibhile ithi xa ivula kuverse 1 kuchapter number 13 cela ke ningozeli ndokozela izontolikela athethe ngesingesi yena. Ithi iBhayibhile xa ivula kuchapter number 13 ithi uIsrael sinned against the Lord. Right? In other words, Israel was not in good standing with the Lord. Xa ivula kuchapter 13 ithi and the Lord gave them unto the Philistines. uThixo wabanikela kwamaFilisti oba amaFilisti bathini babacinezela. Now ithi iBhayibhile bekweso simo it is after 40 years becinezela. Ithi kwafika ilizwi kuManowa, umnkosikazi kaManowa ongafumani bantwana. Yathi iBhayibhile zilungise ikhona impendulo ozayithwala. Now ndifuna apha sithetha ngepurpose. Ayikafiki ipurpose yakhe lo mama, but iBhayibhile ithi uThixo wathi kuye before ipurpose prepare yourself. Ngoba lento ozayiphatha licebo lokukhulula amaSirayeli kulamaFilisti. But it only depends on how you carry yourself. Icebo does not just land in any hands, but it lands on hands that are prepared for the purpose. Umuntu wecebo akahambi noba kupha akathethi noba yintoni engahli noba yintoni ngokwesibhalo esifunda kuyo kule ndawo. Kuthiwa kulo mama ukuba uyayifuna ide yenzeke le uThixo athi zakwenzeka, this is how you should carry yourself. Wanikwa i-description kwathiwa iwine ingasondeli nokudla okungcolileyo ungasondeli. Emveni koko kwathiwa xa icebo seliwile kuwe nansi indlela yophatha icebo. Isitshetshe singasondeli enhlokweni yakhe. Ngoba uThixo xa esinika izinto usinika izinto ene direction yoba masiziphathe njani. Saba sokuphathelekayo. Okanye lento njumela ukuthi ekseni. Saba sokubangcwele. When you are carrying into esuka kuThixo, there is a way that you are expected to carry yourself.
There are certain things that you are expected to do. Akwaneli ekubeni uba isibabalo sehle phezu kwakho. But masithi kasihla sihlele phezu komuntu osilungele usithwala isibabalo. That is why many of us were killed by our own gifts. Esizinikwe nguThixo ngoba zifika abantu who are ready to stand in front of people but not ready, in fact, to be conducive ground to hold the purpose of God. Ndizama ukuthi bathandekayo. Sufuyela ukwazi uma phambi kwabantu usebenzisa isibabalo. Vuyela uba ne-instruction yoba lento inikwayo uzayiphatha njani. Ngoba the first step before you exercise your gift is to understand your gift. Ukuba uzayithwala kumele uyi-understand nayo ibizawuthwala njani. So uthi uThixo kulo mama, there is something that is coming. Your womb will carry something. Akufuna ukuthwala, but before uthwale, prepare yourself. Then the Bible says, after preparing yourself, understand asayiwile elicebo kuwe linendlela yophathwa nayo. Ithi iBhayibhile isitsheje sengasondele enhlokweni yakhe and set him apart. He was set apart as a Nazarene. Yabona nto sithi uYesu waseNazaretha. Besabo sithi uYesu uNazaretha, that's right. Yesu waseNazaretha kayo uYesu uNazaretha. Because it is okay. Kuthiwa uYesu waseNazaretha. Nithi ngantana sekhaya Yesu waseNazaretha. Okay, I think they're right. I think they're right. Can go. But it's Bible. These men were set aside as Nazarite. Yintoni Nazarite? Ngumuntu who is separated, consecrated for a certain duty as a performer kulo ndawo. In other words, before a purpose yiwe, there's a setting aside first. Sisisukulwane esiready ukusebenzela uThixo. But we never spend time to set ourselves aside for the assignment. That is why sibaleka sidinwe siphinde sibaleke sidinwe. It is because we were so ready to pick up umsebenzi without first being prepared and be made ready for the work. Ongane ngithetha nani kuba senisebenza and ke ungichanekela. Ngondithetha nani andinawo amen. Nangani. So ithi iBhayibhile wabekwa bucala kwathiwa lo uzaba ngumNazaretha because umsebenzi wakhe ukukhulula amaSirayeli under the hand of the Philistines. Ithi iBhayibhile umntana wazalwa yagcinwa lento ekubeni igcine umntana wakhula. Because another thing that we need to understand ngecebo yesibili, it is that xa icebo seliqalile mayingabi nguwe olikhokhelayo, mayibe lile likhokhela wena. Amen. You prepare yourself for the purpose. Okwesibini, you allow the purpose to lead you. You do not lead the purpose. Sabana mathandekayo. Niqumbile nifuna ndithi keqale. Nifuna ndithi nikhona. Amen. Nikhona. You allow the purpose to lead you. You do not lead the purpose. Ithi iBhayibhile uthe xa umntana ekhula sekhulile mdala uSamson. Wathi uSamson, I will take for myself a wife. Zawutshata. Uthi uSamson zawutshata. Uyabazali bakhe zawutshata. But ilishwa uthi uSamson ngabazali bakhe ndizawuthatha umfazi wamaFilisti ndimenze umfazi wami. Abazali bakhe bathi bona awuzukwazi, azikho intombi apha kwaSirayeli onothatha kuzo. And the young man insisted and said, I will take for myself kwaSirayeli. Then ithi iBhayibhile xa igqibezela kula verse ithi, because this was the will of God, so that he gets close to the enemy. Sabasoku bathandekayo. Khona abantu esibajonga sicimbe they've made bad decisions ngento ezithile kanti bakhokhelwe
licebo to those decisions. Ngoba ukhona into uThixo afuna ukuyenza. Sometimes we will think that the Lord is leading us straight kule ndawo esidepressayo esithi sijonga sibone ingathi we will fail, kanti uThixo usikhokhelela kanye kule ndawo ofuna icebo lakhe lifezakale khona. Ngoba the purpose of God ngoSamson, it is that abulala amaFilisti. So it is only right for him to go and marry to the Philistines. Ithi iBhayibhile ke wawutshata unkosikazi oqala, wahamba ke uhlala naye, kwenzeka into eyenzekayo, wanyanzeleka uba unkosikazi wakhe notatazala wakhe wabulawa ngamaFilisti, babachisa. After bebachisile wabuya uSamson wabulala bonke aba bebenzelana, right? Andimfuna ngoSikazi oqala ulunge kakhulu, ndifuna uDelila. Ithi iBhayibhile wafumana uDelila. Xa efika kuDelila, kanti uDelila ngulo uzamsondeza ecebeni likaThixo. Ebathandekayo, there are things that we have gone through esithi xa sisijonga sithi we did not deserve this. Sibe sithethe inyani, we did not deserve it, but we agreed to set ourselves aside for a certain purpose of God, and the purpose led us, undeserving as we are, to go through those things. Kodwa sayodlula kuzo kanti sidluliswa licebo likaThixo kwezandaba. Kukhona into esiyamkeleyo engasuzihambisa kule ndawo esicinga thina sifuna futhi sideserve ukuhamba kuzo. Iza kusisa kanye kule ndawo esicinga thina besingayiphuphi noyiphupha ukuya kuyo. Saba sokubathandekayo. So in other words, he made a choice thinking that now Samson was truly in love with uDelila. Akusuba benelani ba licebo kaThixo akayingena kakhulu eyecebo apha eluthandweni, yena bezithandela uDelila. Futhi abazali bakhe bebengamthanda uDelila kuba uDelila etheni engumFilisti. Kanti uThixo inhliziyo yalo mfana uyithambisele utshaba kube efuna ukumsondeza elitshabeni. What I'm trying to bring to you, it is that ungalilwi icebo likaThixo xa likufaka kwingqondorha esimnyama. Xa udlula emifuleni efuna ukuginya, uzungalisoli icebo likaThixo ngoba liza kuhambisa kwindawo ongazange wacinga uba ungahamba kuzo. Never in your life as a saved believer, xa uThixo ekudlulisa endaweni, regret ukudlula kula ndawo. Because the purpose of God, sometimes it goes against our own personal will. Wonke umuntu lapho unentando yakhe ayifunayo, but uThixo naye unentando yakhe ngathi. But most of the time, they are so personal that we do not regard God. As a man, if you as a thing, but the table Tito carries both of us, God and us. Because one thing about God, God knows what we need and God knows what we stand in need of. So He will take us through Glenda, that is the purpose of God. The purpose of God in the purpose yakukhetha engakhange uyikhethe. Leli licebo ijonga wena, ijonga icapacity, ijonge icapability, ogqiba ijonge willingness. After isibone uba zonke is available and is high level, ivele icebo lizoba phezulu kwakho. Uzibuza umbuzo uba bendingubani, kanti icebo liyazijongela, lizikhethele. Athi umuntu ukhangele lento ndiyikhethe, yasuka lento ndingayifuni, yazizela kum. Ingabe untlonti awuntlontwa, khona iThixo into afuna ukuyenza ngobomi bakho. Saba sonke bathandekayo. Saba sonke bangcwele. Shumela ngothu ekuseni. Shumela ngothu ekuseni. Kuyaqaleka. Senzazi sadokotela kuyaqaleka.
they continue laqhubeka icebo kwenzeka 3 instances. uDelila uyafika kokuqala xa egqibotshata uza abaFilisti kuye bathi eke utshate wena sicela wena usikhangelele uba apha amandla lomuntu ngoba into esixakileyo kulo muntu sixakwe ngamandla akhe ahleli phi amandla alomuntu. When you have icebo phezu kobomi bakho, you must understand that it can attract enemies. Icebo liyakwazi ukudonsa intshaba. Uqimba uyazondwa ngabantu kanti akuzondwa wena. Kodwa isiduku kuthiwa uzondwa zintshaba zikazubenza nje. Balo theni. Batheni. Icebo line tendency yoba kawubonwa ibe ngathi ungumuntu onezothe. Kanti ayijonganga kuwe, ijonge kule nto ebekwe phezu kwakho. Wathi uyasehamba kwisitato zaseJerusalema xa ejongwa ngabaFarisi kwabona izothe kanti licebo eliphezu kwakhe. Ngoba uthethe yafika uYesu abantu bawasusa amehlo kwabaFarisi bajonga kuYesu. Now abathandi that ipower isukile kubo nenhlonipho ithathiwe kubo. Wavela uYesu wanezothe kanti uphethe icebo. Nabo abangalaziyo uba lizolanda bona. Problem about purpose. Izocebisa ube one kule party. When you see abantu ngathi bayazonda, do not respond ngezondo. Oh Jesus. Ipurpose ulithweleyo ayikuvumela uba uresponde ngezondo. Amen. Wena uthwele uthando. Hayi. Ulandwe ngothando. Usiniswe ngothando. So the only thing that needs to be found in you, it is love. So when you respond, yiba ne-wisdom yokwazi into yoba ayindimi le nto endiyithweleyo. Kuthiwa manje uyadika wena sifuna ukuthi ithini uyadika. No. Ayindimi. Le nto inendlela yayo futhi inendlela ehambayo yodwa. Ayivumi noba iyophumela phi. So I would rather remain as someone who's unfavorable in people's eyes, as long as I'm going to save the purpose that is upon my life. The purpose ayifuni abantu bafuna uzicengezela bafuna uthandwa. Icebo likaThixo lifuna abantu abazawuthi bekuthiwa kwecala bathandwa athi umuntu kahle kahle bendifuna le nto ngoba icebo alithandwa ngumntu wonke kakade. Purpose does not ayilandelwa noba ngubani le nto. Uthi sowuthandi uphinde ungathandi uzibuza uba kwenzeke nto iyabakhaba abantu abaninzi baphekele. Ngoba icebo eli linendlela yalo. Bathi sebefikile uvele banukisela kakubi uqomba awuyazi noba uthwele izotho okanye unevumba ongalaziyo kanti icebo eli ibaphephethe. Because in this cardinal icebo is that you do not deviate from the path. Yabona into icebo iyazigada. Icebo kaThixo iyazigada. Khona abantu ebekusabuza udala bafa. Bangeke bagcinwe licebo likaThixo. With all the life choices that we have and we have taken and we have done, suppose thina safayo. Qha iproblem kukho into uThixo ayibeke phezu kwethu. Ethi na xa ukufa sekusemnyango icebo lithi ayizukwazi ukwenzeka ingekazalisekiswa. Thank you, Lord. Ngoba leli verse ezinenza zikhoda. Gama likaYesu yazicima. Ngqondweni yakho. I'm not going to quote verses, I'm going to talk to you because you are struggling with this thing. You are struggling with this thing. Ukaba bakhale ebusuku bathi ndibenze ntoni obani. Le nto bengasandifuni. It's not about them. It is time now ka ukhala bhetele usithi Thixo icebo lakho lingibhekisa ngaphi. Ungakhalela abantu. Icebo linendlela yokudonsa abantu balo beze kulo icebo likaThixo. Khona abantu automatically will just come to you. Ungayazi noba bavelaphi. Icebo will cater for you.
we are a powerful generation ekwenzeni izinto, but we are so weak emotionally. We are very weak emotionally. That is why depression is high in the generation. It is because we have been empowered physically, we have been empowered by gifts, but emotionally and mentally, we were never ready. Ministry is very dangerous when you are not ready mentally and emotionally. But even though you must serve the purpose. There was one thing about it is that some are not visible, but we also because you must be found in a state of readiness to carry the purpose of God. I'm speaking like this because see a generation that is always ready to do the will of God. And sing about right. Say right great but the problem is now it is that you do not allow the purpose. And I'm not saying that let go of friends, let go of family members, or let go of whatever. Evangelion propels us to love all men. Evangelion propels us Evangelion propels us to show love, right? But it is not everyone that we should beg and keep in our circles. Oh. You tell them now when we are izawuzalwa nini lento efakwe kuwe usakhangela ukungena enhlizweni zabantu izawufuka ngubani lento ephetheyo ithi babile wathi okokuqala uSamson hayi buke wanibopha ngentambo zenkomo ngophe futhi usikhanyele noba zintathu amandla amazawuphela wayenza uDelila imncome apha kuSamson ba Samson he was blindly in love wayenza wakhwaza wathi Samson nanga amaFilisti phezu kwakhe wavuka uSamson waqhawula intaba wabuya uDelila wathi uyangibhanga uthe amandla akazokuphela wathi uSamson okay ndibopheni ngendaba ezintsha sibe ntathu uzobona amandla amazakuphela hayi uDelila wayewambositheka intaba wambopha wathi vuka Samson amaFilisti phezu kwakhe waziqhawula intaba wathi uzophilela ukunibhanqa Samson ngesabo zinqondo ivulekile ngoba umfazi uthele manje ndivuka qopha kwamaFilisti phezu kwami ndibotshiwe uthele yenza nyani lento izangithathela amandla because abanye abantu they are not around us to help the purpose. Some are around us to find what is sustaining us. They are only there to make sure that we are sustainable. That is why you should be mindful of your second. For a very long time, I've been a victim. Chicken chip. We are abanye bafika baphinde bathi kanti bagqothwa amen abanye they are there to say izomqaphela ngoba inoba yintoni bathunyiwe abantu monitoring every move bathi okay no it's not
nantsi le nto awuxelela abanye abazirigada ezinjaba. That's another thing. We do not have enemies. We have people who think that they are enemies. Uba umuntu eceba unanjani kunentshaba mokuguquka mntasikana wena kuba abantu abathi ulitshaba awunalo itshaba. That is your greatest weapon that you can have in life, is to understand that you do not have enemies, but you have people who consider you as an enemy. Because uphila egqibeni. So abanye, they are there to monitor and make sure that they implement lento ingathathela amandla. Xa ingasebenzi bakhangele enye. Okay, mandenza umzekelo. Ukutya kuswanga ngathi wena lo muntu lo ungafuna uqala naye. Lo mhlobo wakho unzima. Mandenza umzekelo ngomntobana. Mandenza umzekelo ngomntobana. Andilimaza okokuqala untobana. Aphila ndilima azode into zakho andilimaza okwesibini. Then umna ndikulona ndihle nje hayi ntobana ku-right, it's fine. Ntobana ku-right, it's fine. Yayibalento ndithela abazalwane because ndine syndrome yokucenga. Ne-syndrome yokucenga khona ezinye into azifuna ukucenga, zifuna ukubhebhethwa. Ayenze okokuqala uthi yimkasatha ekababa because ukokosa into kuwe oyaziyo into yoba uthethile na uThixo wakulathisela wakubonisa. The only thing that is left of you is to walk according to the purpose that God has set for you. And the last attempt in the Bible, wadikwa. Now the danger. Uzawudikwa uveze the secrets. Into zecebo zithethwa ebantwini zavezwa ebantwini. Icebo is not announced, but it appears. Ubonakala into ababili icebo alithethwa. At an announcement of icebo kuba khona i-traps ezibekwayo to make sure that it forfeits le nto iza kwenziwa licebo. Ithi iBhayibhile semnyamezele kangaka uDelila lo mfana bani uSamson. Semnyamezele kakhulu uDelila. Uthi ithi iBhayibhile wadikwa. Ideyithana lesigesi ithi he was tired to death. Ukulingwa nomcengwa lo mfazi. Ithi wamxelela. Bathandekayo. It does not take for you to be given what you need in order for you to reveal secret. Sometimes it takes to be tired. It has to deal. Ufika kwi-level of anxiety and depression. Uspili beans. Usibeke phansi uthi ibinansi into ayisenzeki because you are tired. How many of you have reached a stage of tiredness? Udini usaya ecaweni. Awukayo khwela eteksini wephakame ebhedini udiniwe. But uyakuba you are just propelled to go there, to show face, because you have a responsibility of being a worship member, or being an MC, or becoming or keyboard player. But you are tired. So see ya because udiniwe. We are a tired generation. Ungaziroba ngokuthi uthethanyana uzazixela uba udiniwe. Because uba ayisoli bandla, it is our problems, it is our families, it is our issues of life. That is why you must always try by all means to minimize your circle. In the extesa zikabi easy. You have your own family extesa enough that you add abantu basesitratweni abazostressa even more. Right uba in fellowship ecaweni ufellowship ugqibe but uyazi xa sekuthiwa yabona ngoku it's enough, I'm leaving. Do not be too much. Fellowship ude udlule kwi-limit. Uyazazi uyi-introvert but ufuna ugqiba onke amandla ube kufela phuma when you feel like now I'm tired, I'm going home to rest. Sababona bazamane next week. Leave because you want to increase your level of anxiety. It's because you've exhausted yourself. Around you.
Purpose does not need that. Purpose needs you to have more time isolated than more time with people. Fellowship is right. Uthi omnye bhala injenge all sehlezi. Right fellowship. The right fellowship. But uYesu wathi xa igqiba fellowship anyuke intaba. Yedwa. Xa ebuyayo abuye enze izikwaye ngezantsi. Because icebo liyayidinga ixesha le-isolation. Hlala nabantu kodwa ube nexesha loyinyuka wedwa. Every day wayesplita ngamanye amaxesha alahleke bangazi buphelele phi uYesu. Because he understands and he values icebo eliphezu kwakhe, and icebo eliphezu kwakhe lidinga i-isolation. You even isolate sometimes. Efemeli umkapha endlini. Umkapha endlini. Nalonqenke nolala emotweni. Uya. Alonqenke nolala emotweni. Ibele ntana ifleece. Bakhona abandazi. Dingo ngabantu elaxesha. Asike ngabona ibuso babantu. Bendedwa. So that I can be able to communicate ngathi bayayivala le nto ifuna uthethwa ngithini. Asembendedwa. Ngimvuthixo ethetha. Listen, azufika ngithandaze. Ngoba sometimes umthandazo uwena ungxolela uthixo ofuna uthetha kuwe. Sit and be quiet. You will hear heaven speaking to you. Usicela uzizolele. Hlala uthixo. Icebo layidinga sometimes lo hlala uzole uthixo. Uzole uthixo. IBhayibhile uHana wayebashiya umyeni wakhe amshiya uPeniel nabantwana bakhe. Aye yedwa eShilo ongena etempileni azithandazele yedwa. Xa kuphela ivoice uvela kushukuma imilebe yodwa ukonkosele into ayifunayo ngaphakathi kwakhe. Because purpose ayidinga ngamanye amaxesha lo. Babona bayene ba catch feelings kule nto yoba ngoku ndizovela ngithule. Aqomba umuntu aka-understand. Catch. I will make sure that I will do anything possible to make sure that is purpose. We ask about sometimes nokusindiswa kwakho nje ungekayazi ukuthi xa kubizele yona icebo nje lilodwa. You can never get to understand what God wants of you. Usephambi kwabantu ugcwele phambi kwabantu. Ugcwele. Yabona ezinye into ziyitrap ndasta. Ziyitrap ezinye izinto. Ndangoqa sithomoye kakhulu. Sawugqiba uthoma sithi ukubhida ndifuna uyicima. Sithi siworship eat like iqhu. Yenzela nto yokuxethwisa. Qomba ngaske. Keyboard player ungazi yokukhupha. Because we are losing the sense of worshiping God. Sometimes when we sing without a beat, you are able to understand what you are saying and uttering with your mouth. We have grown unconscious of those things because of this. Was it right? We need to be happy and jealous and take out, but let us not lose focus of the things that are assigned to help us to be aligned with our purpose. Sithomoye kakhulu sithomoye gqithi sidinwe sihlale phansi ushunyayelwe nenze lento niyenzayo nojonga kabuhlungu nenze lento niyenzayo nojonga kabuhlungu ngabela xa nigqiba ukwenza le nto anisakwazi nova nokuthini ekusebezela because you are so tired and exhausted. Ungcono kumicebo uqale ngezwi ukugqityele ngokuthomoya shumele sigqibe emveni kwako hayi ke sokuvile nothixo ujayivela le uthixo ehlebele into. Yazi uba kwaze siqale ngokushumayela ecaweni ungavuya abantu abaninzi bavuyela into yoba khinda tsho ndawumva uthixo ethetha because you are always tired to hear from the Lord. Yagqiba le kuthetha sithi iBhayibhile wayitshila isecret yamandla akhe. Ezinye izinto ezibathandekayo when you are reading the Bible you must understand that they are not as they are, ne? But they are symbolizer. The symbolic ezinye izinto eBhayibhileni. So uthi uSamson kuye ukungazichebi inwele zami uthi zange isitshentshe sasonde enhlokweni yami ukungachebi inwele ezizenhloko yami amandla azabamba
uthe dikiwe bathale ngokuSamson bathale ukhangela isikele la mfazi wazibetha zonke theka yemvuza Samson nanga abaFilisti phezulu kwakhe xa iqala ukuthi ingalaziphakama it is because when we reveal the secret that the Lord speaks to us in our private time, when we reveal what is sustaining us, khona abantu abazobuza ba utheni wena abanye bephila hloboni uphila ngohlobo wenza njani utheni ne abanye babuza kuba befuna uphila babuza kuba befuna ukuthi make sure basusa isitulo emva kwakho ukuthi xa uhlala uyolala ngoqondo we must be an equipped generation that is equipped that is equipped mentally. How do you equip yourself mentally? You sit down, spend time with God, the owner of the purpose, the one who sends you. Spend time in fellowship with Him. What are you doing? You are praying, you are reading the word of God, not to preach it but to apply it. And when you see that it has been applied and it's working for you, then only then that you are ready to start with the purpose. Oh, that's all. That's all. We neglect the one who gives us gift. We run away with gift. Then when we are tired, we pray suicidal prayers. This is a suicidal prayer. This is a suicidal prayer. Uthi uSamson xa sethanda zokugqibela sekuhlekiswe ngaye wenza into yokuhlekisa. But look at this thing. uSamson uwabulela abaFilisti amaninzi. Right? But iBhayibhile ngale mini azawufa ngayo ecela ubanjwe insika. 3/3 of Philistines were in the temple. What is the 3/3? Leaders, abantu abakhulu bamaFilisti, and the people babepha beyobukela kuhlekiswa. Zange kudityane kuba kuyokhonzwa uThixo amaFilisti, no. Zange kudityane kuba kubizwe inhlanganiso yamaFilisti, no. Kwabizwa specially kwathi kukhona umuntu ebesihlukumeza iminyaka ophethe icebo likaThixo okuthiwa nguSamson, simbambile, khanizeni nizobukela sihlekisa ngaye. So the meeting and the agenda was Samson. And kuthe kobizwa yena yagala ikawa ngaphezulu noba yayigcwele. Kuya Samson wayeka manje. Ngoba kuyenzeka the company that works with you ibe ncinci kodwa xa sekudityanwa ngawe expand. Abe baninzi uqomba hayi nobani. Hayibo. Nobani. I'm very confrontational with that. They are glad. Did you put on with the local? I'm faced. It just state was never fully and full spokesman, you couldn't pretend. That's it. It's called that. It's very right. The Gogosan don't pretend. But once I start pretending, you it's a balance on. I'm going to balance on Dimki, then I'll be lucky. So the Bible, Alemini, whatever Ubamiswa insik. But nothing though. Central upon it by fairly to understand the one who carries the purpose and those who wanted to capture the one with the purpose. It is that in Nwele were a symbol of a covenant. They were not the actual power. It is not the actual power driving you, but it is a symbol that there's a higher power behind you. It is not the actual power, but it is the symbol that there is a greater power following you. It is not that is the exact power, but it is a symbol of a power that is pushing you behind you. Now Samson thought that the power was in his hand.
of saying that when you are separated, this is not your actual power, but it is a sign that ubekelwe bucala for icebo. Ukuhlabela nokushumayela ukubonakalisa ubekelwe bucala, but there is a higher power that walks behind you and sustains nakayimighty ngekho. Lamandla wavele ka uphethe emakhaya, kodwa suka vele naka uhleli wedwa onganyelwe zimeko zobomi bakho. Samson, you have missed the mark. Amandla awakho sesiweleni. The reason that you were defeated, it is because of the it is the actual power, but you corner who's backing up that gift, and it's the one who's giving you power. Wavela waziyekelela uSamson ngoba uqimba amandla mkile ngenxa yomntakwenwele, kanti khona into, khona nelizwe lathi zingasuki inwele, lilo elimele uba lambhekisha, hayi inwele zakhe. Ngembava abanye besithi siyohluma inwele xa bethulayo, ayobuya amandla wezithazami sungahlekisa itsho lapho ngempilo yakho. Mamela, akuhluma kanwele, usike wathandaza wabuyela kuThixo wexhego, wathi Thixo namhlanje khawundiva wokugqibela, into Thixo engafuna uyenza kufa ngaphandle kwexhego. If it takes me dying in the purpose, mandifele eklebeni. Wathandaza umthanda, wathi Thixo uba ndizawufana namaFilisti ndifele eklebeni lakho. I pray that you remember me for the last time. Ngizothandaza nabantu abatshoyo namhlanje emnaqha abathi bengicimba mkile, kanti there's the one who backs me behind. That gift, I thought it was my actual power. Call it the in other words, I was not singing out of gift, I was singing from power. I was preaching from power. The actual gift, it is not my power. The prayer of repentance. I broke the covenant. But you are beyond the covenant. You are a covenant keeping God. Keep your sight of the deal, even though I failed mine. iBhayibhile kwangokwaMandla afakale esigqalweni wasibamba insika wasifa kwangathi uyagida kanti uphezu kwecebo yosindiso lendlu kaSirayeli. I'm here to tell you, if you have to die, ifele ecebeni. The mistake that you can do with your life, it is to die out of the will and the purpose of God. But the greatest thing that you can do is to die. Wena usathanwa futhi bafela kulo bajonge kude sisukulwana simtengentenge sisukulwana esingenamandla okugqiba into esiqalileyo uzovusa uhlanga elithi debo phambili ubuthakathakapha inceba lithenga imandla
Thixo. But uSamson andithandaza uba undikhuphe kule tempile. Hayi Thixo, nazi iintaba zam sezilapha. Naba aba bantu sebelapha. Aba bantu endazalelwa bona sebelapha. Shoba sandikhulula. Mandife lapha. As long as I'm dying in the will of God. That's my name, sir. Sondela nzike. Wasiza. Sanyuka isikhazolo. Andiyazi uba buhlekwa kweziphi indawo. Isikhazolo siphezulu. Thethwa ngawe in different ways, but I'm here to tell you, as of castle, it is about to be silenced. Because the purpose is about to take another turn. Usofungile wajika wena. Usofungile futhi wathi uyayeka. Uthandaza nawe. Uthixo akomeleze ukhakhaye. Akomeleze ingqondo, akomeleze inhliziyo. Akomeleze amehlo into zawuzibona ezawufuna ukutheza amandla. Zingakubulali kodwa zikukhulise. Into zivayo ezifuna ukukubulala zingabe sakubulala kodwa zikunyusela amandla. But I'm here to speak to a generation. You cannot be this powerful, but still be weak in mind. Empower your mind, empower your spirit. Let it ding away, no matter we may. If you want us to pray with you, come forward. I want to pray with you. If you are here, I'm sorry to tell you, I'm going to extend. What does he?